I main event dzisiejszej gali. Doszliśmy do 10. pojedynku. Kacper Sochacki z Unique Fight Club kontra Jarosław Lech Animals Zawiercie. Jarosław Lech jest starszy, ale Kacper Sochacki jest cięższy i to Kacper jest wyższy w tym pojedynku. I to Zacznijmy jest spektakl. kategoria właśnie półciężka, bo o tym nie wspomniałem, i MMA. 3 razy po 5 minutek. Tak, Jarosław Lech, zielone spodenki, Kacper Sochacki żółte. Ciekawe, czy właśnie Jarosław Lech sprawi, że reprezentanci Zawiercia będą niepokonani, bo to by oznaczało 5-0 Zawiercie reszta świata. No zobaczymy. No w tym przypadku naprawdę byłby to udany wieczór dla zawodników z Zawiercia. Zawodników też. Ale Jarosław Lech to jest prawdziwy weteran. 23 pojedynki. No, mierzył się m.in. z Tomem Brisem z UFC. Pokonał Janika Bahatiego, byłego zawodnika KSW. To jest prawdziwy weteran. No trochę walk już ma na swoim koncie i tutaj jeśli mądrze wykorzysta te doświadczenie klatkowe, Tak, ale warunki fizyczne są bardzo na korzyść Kacpra Sochackiego i ciężko będzie mieć skrócić ten dystans, bo proszę zobaczyć, jak aktywny, jak lotny na nogach jest właśnie Kacper. Dużo przyruchów, dużo badania właśnie, jak zareaguje ciało przeciwnika i rozpuścił prawą rękę Jarosław Lech, ale niecelnie. Przypominamy, tutaj jest 3 rundy po 5 minut, więc 15 minut pojedynku. Trzeba oszczędzać siły. myślę, że tutaj za chwilę będzie niezła rzeź. Aż dziwne, że właśnie nie ma takiego dopingu dla Jarosława Lecha, bo jednak jest to lokalny bohater. Oj, szachuje Jarosław Lech, próbuje zepnąć do siatki swojego rywala. I zaraz być może wystrzeli te prawe i lewe sierpowe, ale wystrzela niskie kopnięcie. No teraz jest taki fragment pojedynku, że panowie chyba kapitalnie właśnie słyszą swój narożnik. Idzie po nogi Kacper Sochacki i świetne haczenie. Tak jest, właśnie to samo chciałem powiedzieć. No wykorzystał swoje warunki fizyczne wręcz świetnie Kacper Sochacki. I też warto wspomnieć, że Kacper ostatnio zwyciężył przed czasem na gali Bitwa Warszawska. Więc jest w takim gazie cyklu treningowym, startowym. Nie wiem, czy Kacper za chwilę nie będzie próbował przechodzić do dosiadu, bo jak widzimy te kolanko tam już Tak, w brzuchu. Z tej pozycji również można pokusić się o kolano na brzuch i rozpuścić mocno ręce pod ground and pound. Jest pozycja właśnie boczna, w sumie bardziej te kolano na brzuch. To na pewno nie jest przyjemne dla Jarosława. Nie jest i też zabiera dużo tlenu. Są nawet ciosy takim barkiem w wykonaniu Kacpra Sochackiego w stylu istnieje Conora McGregora, tylko Conor McGregor robi to jednak w stójce. No pytanie, czy Jarosław Lech coś wyczaruje z tych pleców? No to jest chyba jednak zawodnik typowo nastawiony na stójkę, ale na pewno potrafi się kulać, no bo tyle walk ma, że nieraz przerobił techniki parterowe. I kolejny raz poczęstował Kacper tym barkiem swojego przeciwnika. Ale tu jest na razie taka mocna kontrola Kacpra Sochackiego. Nie ma tutaj próby przejścia może pozycji, nie ma próby tu wejścia w jakieś poddanie. Na razie dociska właśnie barkiem swojego rywala i oczywiście zyskuje tym przewagę. Ja bym na miejscu Kacpra spróbował pokusić się o przejście do tego dosiadu. Być może, ale z drugiej strony po co, jeżeli Jarosław Lech na razie jest bierny, nie jest aktywny i może po prostu tą rundę na swoją korzyść dokończyć, tak? Znaczy, jeśli nic się w tej rundzie nie zmieni, to na pewno pójdzie ona na korzyść Oj, właśnie próbuje Kacpra. się Jarosław Lech kręcić i oddaje plecy. Nie wiem, czy to był dobry ruch. Czy wstanie nam Jarosław Lech? Kacper już tutaj podebrał tą nogę. Tak, ale ciężko będzie wstać z tak mocno zbudowanym rywalem, jakim jest Kacper Sochacki. Zachodzi za plecy reprezentant Unique Fight Club. Powrót na nogi i wyniesienie, ale dobrze skontrował. Tutaj podparł się tą ręką Jarosław Lech. Jest znowu obalenie przy siatce, a przy tej siatce no skrupulatnie może Jarosław Lech wstawać, tak? Przy siatce jest to chyba najłatwiej zrobić. Ja osobiście nie lubię walczyć przy siatce.
jako ofensywna strona czy defensywna? Defensywna. A właśnie dużo zawodników, kiedy jest obalony, od razu idzie do tej siatki i wtedy chyba jednak łatwiej jest stać. Końcówka. Mocny lewy sierpowy. Ale tu się już nic nie wydarzy i Kacper Sochacki prawdopodobnie wygrał tą odsłonę z stosunkiem 10-9. No widać, że jeden, jak i drugi z panów zmęczeni. Tak jest, właśnie jak Mateusz mówisz. Ale myślisz, że kto jest bardziej zmęczony? Jarosław Lech czy Kacper? Myślę, że Jarosław. Mimo, że właśnie Kacper Sochacki był tą stroną inicjującą atak, prawda? A jednak to Jarosław Lech. Lech wydaje się być bardziej zmęczony. Tutaj kapitalne wyniesienie. No gdyby nie ta ręka, to taki rzut w sumie bardziej byłby bardzo skuteczny. I mamy już powrót na nogi. Rozpoczynamy zaraz rundę numer 2 main eventu Silesian MMA 24 w Zawierciu. Jarosław Lech, Kacper Sochacki. Jeszcze chwila i zaczynamy drugą odsłonę Tak jest. main eventu gali Silesian MMA No 24. ta końcówka gali nam się nastawia tutaj na te decyzje. Początek był bardzo tam dużo skończeń. Były efektowne waleczki. Ale tutaj starcie są po prostu bardzo wyrównane i dobrze ułożone przez matchmakera, więc nic w tym dziwnego. Dobre, niskie kopnięcie Jarosława Lecha. No i ciekawe, kiedy uruchomi zapasy Kacper Sochacki. To było kopnięcie na łydkę, które naprawdę potrafi bardzo duże spustoszenie zdziałać. Tak, odebrać chęci do kontynuowania walki, albo być może nawet wyłączyć nogę. Zgadzam się z tobą. Plecami teraz do klatki jest Jarosław Lech. On będzie polował na właśnie ciosy sierpowe. W każdej minucie tego pojedynku Jarosław Lech będzie niezwykle niebezpieczny. No przypominamy, 5 zwycięstw przez KO, więc praktycznie połowę swoich pojedynków Jarosław Lech kończy przez ciosy. Idzie po nogi Kacper Sochacki. Uchwycona głowa, ale fizycznie chyba obali. Jest bardzo blisko tego. Tak jest. I mamy tutaj. Mamy sprowadzenie. No Kacper Sochacki po profesorsku rozkłada balans ciała. Te warunki fizyczne grają rolę w tym starciu. No, gołym okiem widać, że te warunki fizyczne stoją po stronie Kacpra i on bardzo mądrze to również wykorzystuje, bo w tej walce zdecydowanie prowadzi. Mimo, że panowie są właśnie z tej jednej kategorii, mówię tu o 93 kg, czyli dywizji półciężkiej, to wydaje się Kacper Sochacki jakby był trochę z innej kategorii, z innej dywizji. Teraz spokojniejszy fragment tego pojedynku. Jest za plecami Kacper Sochacki, aż prosiłoby się teraz kolano na korpus, jak robi to m.in. Mateusz Gamrot na gali UFC z Ferreirą. Na pewno Kacper teraz jest bliżej swojego narożnika, co jest dla niego ogromnym atutem. Tak, może teraz wręcz bardzo dobrze wysłuchiwać rad i wskazówek od swojego narożnika i robić to, co zaplanował właśnie jego trener. No 2 minuty 45 sekund zakończenia rundy numer 2. Kacper Sochacki siłuje się z Jarosławem Lechem, ale bardzo ciężko jest ustabilizować rywala na macie. Jarosław Lech jest bardzo taki zbity, jest naładowany tymi mięśniami i ciężko takiego rywala mimo wszystko utrzymać na ziemi, prawda? O, patrz, Kacper już tutaj Oj, oj, oj. zaczyna wpinać te nogi. Czy będzie polował na jakieś duszenie zza pleców? Mataleo, czyli duszenie lwa. Ale teraz Jarosław Lech idzie po nogi, no proszę. Obrócenie sytuacji. Role nam się trochę odwróciły. Ale zaraz, oj, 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 czy będzie powrót na nogi, czy jednak Jarosław Lech zanotuje skuteczne sprowadzenie. Ale świetnie właśnie broni to Kacper Sochacki.
Wzorowa wręcz obrona. Kiedy schodzimy tak nisko na nogi i rozstawimy je, no to ciężko jest obalić naprawdę. Chociaż teraz haczy Jarosław Lech. I to nie, to Kacper Sochacki jest z góry, ale tylko na moment. Moment znowu clinch. Jest kolano. Ja bym tutaj zobaczył troszeczkę więcej tej szermierki Na pięści. na pięści, dokładnie Ale tak. to jest właśnie podyktowane przez Kacpra Sochackiego, który no chce toczyć tą walkę w parterze, tak? To jest efektywny grappling i on jednak w tym momencie zyskuje przewagę na kartach punktowych, bo on jest stroną inicjującą atak. Minuta. I robi to naprawdę bardzo skutecznie. No i niespełna 60 sekund do zakończenia rundy numer 2. Jarosław Lech, Kacper Sochacki. Próbuje wyhaczyć tutaj tą nogę Kacpra. Walka o uchwyt. No czy coś tutaj się jeszcze wydarzy na sam koniec? No panowie bardzo umęczeni, ale no nic dziwnego. Cały czas jest walka w takim istnym, zapaśniczym stylu. Ale dalej jestem pod wrażeniem, jak Kacper bardzo dobrze wykorzystuje te swoje warunki Czy fizyczne. teraz Jarosław Lech jest z góry? Nie. Skontrował go Kacper Sochacki. No jak myślisz, czy ta druga runda również powędruje? Oj, dosiadł na kontrol Ale Kacpra. Mało czasu. Braknie czasu. Są nawet łokcie 12/6, czyli te łokcie, które od niedawna zostały zalegalizowane. I koniec rundy numer 2. Druga runda w mojej ocenie znowu dla Kacpra. No ten dosiad raczej jednak zaprocentował na to, że Kacper może wygrać tą rundę. No i czy Jarosław Lech rzuci wszystko, co ma i pójdzie, pokusi się o skończenie? No kto wie. Zobaczmy powtórki. No widzimy tutaj właśnie, że poluje na te lewe sierpowe Jarosław Lech, a tu mamy próbę wejścia w clinch i tu będzie chyba zaraz obalenie, jak dobrze pamiętam. Tak jest. Tu jest cały czas walka o uchwyt, bardzo umęczający fragment walki. Być może nie dzieje się tutaj bardzo dużo, ale proszę mi uwierzyć, Mateusz zresztą o tym wie, bo sam trenuje MMA, jak to jest ciężki moment dla kondycji i dla samego zawodnika. Trzeba mieć naprawdę stalowe płuca, żeby wytrzymać takie tempo walki jeszcze w płaszczyźnie parterowo-zapaśniczej. No przypominamy, tutaj są 3 rundy po 5 minut, czyli 15 minut praktycznie takiej istnej wojny w parterze. To na pewno musi pompować, to na pewno musi odbierać siły. Przed nami ostatnia runda. I może któryś z panów pokusi się o jakieś poddanie albo knockout. A jak już to mowa o poddaniu, to wykonaniu raczej Kacpra. No Jarosław Lech no musi postawić wszystko na jedną kartę, no bo jeżeli Kacper Sochacki przeniesie walkę do parteru, no to prawdopodobnie Jarosław Lech już chyba nic nie zrobi. Idzie po nogi Kacper Sochacki. Nie dał nawet chwili tej wytchnienia, żeby pouderzał go Jarosław Lech. Świetnie realizuje gameplan przygotowany przez trenera Jocza, Kacper Sochacki. Tak jest. Jest z góry Kacper Sochacki już po raz 3 w tym pojedynku. To jest też zblokowana ta ręka. Jarosława Lecha. Nie, Kacpra Sochackiego. Kacpra. Właśnie też przez chwilę się zawiesiłem i Jest za plecami Kacper Sochacki. No proszę. Czy reprezentant Unique Fight Club podkręci tempo na sam koniec i być może wyczaruje jakieś poddanie? No mieliśmy dzisiaj na gali taką sytuację właśnie na początku, kiedy zawodnik przegrywał w parterze, a później wyczarował poddanie. Mówię tu o Marku Karnasiu. Ale jest wychwycona ręka Kacpra Sochackiego. Tutaj chyba szuka takiej kimurki, też odnoszę takie wrażenie. ale ciężko będzie to zrobić, chociaż kto wie. No. Przez tak doświadczonego zawodnika jak Jarek można się wszystkiego spodziewać. Tak jest, ale nie ma tam chyba zagrożenia, tak mi się wydaje, tak jest. I wraca na nogi, wraca konkretnie za plecy Kacper Sochacki.
I w tym momencie, nie wiem czy wiesz, mimo że ta ręka jest w parterze, to te kolano byłoby legalne. Więc Tak, Kacper tak, Sochacki tak. mógłby się pokusić właśnie o akcję kolanem, bo to na pewno by siadł. No teraz, gdyby tej ręki lewej nie było. Jarek umiejętnie i bardzo mądrze potrafi przewidzieć pewne kroki Kacpra. Tak jest. Ale to być się może- właśnie bierze z tego doświadczenia klatkowego. Tak, tak. I teraz Jarosław Lech jest tą stroną atakującą w zapasach, ale no Kacper Sochacki wydaje się silniejszy po prostu i no nie jest w stanie przenieść lokalny bohater walki do parteru. Proszę zobaczyć, no panowie, to są trzecia runda, już są bardzo umęczeni. To jest walka w ciągłym klinczu, w ciągłych zapasach. Ciągłe są kotły zapaśnicze. Istne roszady w brazylijskim jiu-jitsu. I ostatnie 2 minuty main eventu Silesian MMA 24. Czy Jarosław Lech wyczaruje nam tutaj coś efektownego? Czym by zmienił losy tego pojedynku? O proszę! I właśnie zaczyna czarować. Jeżeli chciałby pokusić się o skończenie, to ma jeszcze minutę 45 sekund na to. Ale Kacper Sochacki kapitalnie się skręcił, chociaż jest za plecami Jarosław. Czy powróci na nogi? Kacper bardzo mądrze broni się przed zachowaniem Tak, przed i ruchami ofensywą. Jarka, dokładnie. I widzisz, znowu mamy odwrotną pozycję. Oj, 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 zachodzi za plecy. Ale ciężko, no ta siatka uniemożliwia to teraz. No i Kacper znów ma ten komfort, że jest przy swoim narożniku, doskonale wszystko słyszy. Haczenie, ale nieudane. Ostatnie 50 sekund. Czy Kacper Sochacki idzie po zwycięstwo w main evencie? A to zapowiadałoby bilans 5-1? Nie, 4-1 reprezentantów Zawiercia. No proszę, zawodnik z main eventu by zepsuł ten bilans? No, wszystko na to wskazuje na chwilę obecną, bo w mojej ocenie tą walkę wygrywa Kacper. No naprawdę mało czasu. No nie wiem, co by musiał wyczarować Jarosław Lech. Oj, tutaj próba takiego kolana, to byłoby trochę nielegalne jednak, bo jesteśmy w parterze. Końcóweczka. Ale tutaj się już chyba nic nie wydarzy. Ale słyszymy właśnie, jak narożnik Kacpra krzyczał: zaznacz tą rundę, zaznacz, 15 sekund. I zaznaczy, są uderzenia z góry, ale są uderzenia z dołu Jarosława Lecha. I koniec main eventu Silesian MMA 24. Oczekujemy na werdykt, ale wydaje mi się, że po prostu zwycięstwem tego starcia będzie Kacper Sochacki. Proszę zobaczcie, jak nasi zawodnicy są umordowani, umęczeni. Praktycznie cała walka odbywała się w płaszczyźnie parterowo-zapaśniczej. Dla osób, które nigdy nie miały styczności z tym sportem, mogę jedynie powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo męczące. Tutaj mamy powtóreczki właśnie o tym, co mówi Mateusz. Ciągłe kotły zapaśnicze, ciągłe wymiany, takie roleczki. Naprawdę no, dużo się tutaj działo dla fanatyków parteru. Bo fanatycy stójkowi mogliby mieć swoje uwagi. Dokładnie tak. No to co, Kuba? Czekamy na zliczenie kart punktowych I ja dziękuję za dzisiejszą fajną galę. Cały event dla Państwa komentował Jakub Przysiak i Mateusz Marszałek. dobranoc, do usłyszenia. Szanowni Państwo, za nami walka wieczoru, main event dzisiejszej gali Silesian MMA 24. Tutaj na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w samym sercu Zawiercia. Po 3 rundach sędziowie byli jednomyślni. Walkę wieczoru, main event zwycięża Kacper Sochacki.
Ze mną jest już zwycięski Kacper Sochacki. Mówi się, że zwycięstwo na wyjeździe liczy się podwójnie. To zaraz się dowiem, czy liczy się podwójnie, bo to, że smakuje podwójnie, to wiem już na pewno. Tak, dokładnie. Smakuje bardzo dobrze. W zeszłym roku miałem przyjemność walczyć w Chorzowie. Też udało mi się wygrać. Jestem z siebie bardzo zadowolony. No i chciałbym po prostu dalszych wyzwań. 2-0 to jest dość solidny rekord. Myślę, że tutaj oglądający z bliska promotor Kurtysiak na pewno zwrócił na to uwagę, bo cenne zwycięstwo w main evencie. Ten pojedynek, skala trudności od 1 do 10. 10. To był twardy bój, dlatego tym większa radość. Udane zakończenie tego roku. I gdzie celujesz, patrząc w przyszłość? Na luty mam już kolejną galę. Walkę 20 luty dla organizacji Dragon Fight Night. Będzie to tam moje kolejne zawodowe starcie, więc tam zawalczę. No a później zobaczymy, jakie będą propozycje. Na współpracę z organizacją Silesian MMA dalej jestem otwarty. Zawsze czuję się tutaj bardzo dobrze. Chcę toczyć sportowe, mocne pojedynki. No, nie wybieram rywali. Jestem z siebie bardzo zadowolony. Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj przyjechali. Całej rodzinie, znajomym, mojemu sztabowi trenerskiemu, klubowi Unique Fight Club. No i oczywiście Jarkowi za mega mocną, solidną, sportową batalię. No. Gratulacje na koniec, bo cenne zwycięstwo na sam koniec tego 2025 roku. Ostatni raz proszę o aplauz dla zwycięzcy main eventu walki wieczoru, Kacper Sochacki.